Dophani chukya nukhungrokno chubachu rwmano twi Mothani sikla adong Budra Debbarma sakha, kwrwi nukhung chukya nugwi Mothani bwkhaktwi makhlai panda khainani bagwi chuba phaikha tei kha gwnang lukurokno chubachu rwwi mankhe chubawi mano hwnwibo sakha. Hambai. Chwng tini oro phaimani reason hwnkhe to je chini okra Juddhamoni Debbarma thwi thangjak, thangnai 1/12/2020 o thwikha bo. Hwnkhe chini society chwng khnakha, chwng khnamani logi logino chwng koyek din ni pore tini chwng phai sokpaijak. Hwnkhe o sokpaima jagao chwng chini Sorai Soaleng society je mantwi chwng oro phaiwi tini chuba phaikha takhuk Juddhamoni Debbarmani nukhungo. Tei bini nukhungo belai khaino bini bwchamari ba bini bwsajwk song belai khaino bwsla songrok belai khaino khub kothin bepar khai cholijak, nukhungo khub obostha hamya, aboni bagwi chwng Sorai Soaleng society ni hoite tini oro phai borokno phai chuba phaikha. Mothani adongjwk Onima Debbarma sakha, thangnai sangrong salo Bijoy Debbarmani bwsajwk thwimabo kwrwi nukhungnino kwrwi nukhung nugwi makhlai rwdrop phano wngdrop hwnwi chuba phaikha. Aboni yagulo saphikha, hasteo NGO rok kheba hasteni rang gwnang rok lukurok o thaio phaiwi chuba khebo chubai mano hwnwi sakha. Chwng Sorai Soaleng society ni bisingo takhuk Bijoy Debbarmani bwsajwk kwrwi nukhungni borok ba bo thwijamani bagwi chwng oro chubachu Sorai Soaleng Motha society ni bisingtwi chubachu rina hinwi phailaijao. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini bono kisa misa rok chubai mano hinwi phaijalaimani. Hwnkhe thwimani, buphuru thwimani? Thwimani hwnkhe thanai busubaro thwimani, mo kami hwnkhe Holodia Galsoba tei Sonpara kami. Ni je NGO rok ba sijak nukjak rwng kwrwng rok ba sai manjak, chagwnang nwngwnang takhuk tei bukhuk song rok jotono Bijoy Debbarma takhukno chuba phai mankha hwnkhe belaino chanai, hwnkhe jotono chubana muchungkha hwnkhe chubalai mano, tei naikolwi borokno twi dului bo borok belaino kwrwi belaino halalo twilalo khai tangwi chalai tonglai jamani, tei tang chamani bisingo phano se borokni chwngbo phai nuk phaikha tabuk Subrai Sualung Motha Society ni wngwi borokni nok khungsa bo kwrwi, tini bolong halong bai mwchangwi gwdalwi eko obo hai kheno tangwi chalai tonglai jago. Hwnkhe aboni bisingo chwng teibo koina muchungo je nuknai je kha khambwi swlwngma kam khambwi tongnai bororok borokno chuba phai mankhe belaino chanai. Tripura hani bwsarok baithangni haono biyal birmano kwlaijak kwbangma. Aboni mangpili jora thwgwino kokthumni bisingtwi nugwi mano. Kokthumni bisingtwi obo hai chubachu khlaimani nugwi kubun kha gwnang, maya gwnang lukurokbo swrwngnai tei chubanai hwnwi uansugo nuknai sinai lukurok.